Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyɛk. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 16 ruɔ̱n 2025. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, di jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kä Nuer Online TV, kä ji̱n bä tuany notification bell, kɛ ɣöö mi tëëkɛ lär mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a cupä kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan in pay bɛ rɛc kɛ jɛ. Kɛ nyɔk bä mi tëë mi dee lar ce̱tkɛ comment, go̱rɛ nɔ bi gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ruac mi ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ ŋuɛ̈t mi tɔr mi te kɛ run 25 kärɔ̱diɛn. Ɛ ŋuɛ̈t ci wut mi di̱i̱t, kɛ ram te run 25 ɛ gat mi tɔt. Ca lar ɛn ɣöö ram mɔ wut mi di̱i̱t. Jɛn ca lat ɣöö nɛnɛ rɛy wec kä South Sudan, ca jɛ yiɛn kɛ ɣöö jɛn cɛ man cɛ jɛ näk, cɛ man näk, ɛn wut ɛmɔ kɛnɛ nyiaman kiɛ kɛnɛ gaan man rɛy duëël. Ca lat ɣöö cɛ man waŋ duëël kɛnɛ gaan man, kä cua mac ɛmɔ, cua jɛ nɛn ɛ ji̱ thiekädiɛn tin thiekä kɛ. Cu ji̱ thiekädiɛn cukɛ ri̱ŋ ɛn gua̱thdan ciek mɛ cɛ tuɔɔk thi̱n, duundɛ ɣöö cua jɛ kɛ lo̱c ci naath cikɛ thuŋ li̱w kiɛ kɛ ɣöö ci mac kɛ waŋ ɛn kɛn. Nɔmɔ cua jek ɛnɔnɔ. Kɛn kɛn ɛ tin te duëël kɛn kɛn luäŋ ɛmɛ kɛm kɛn kɛ raar ɛn gua̱th mɔ cua polisni cua kɛ cu cɔl. Mɛn näk wut ɛmɛ, mɛn näk ɛ naak kɛ jɛ gua̱th ɛmɛ. Ɛnɔ, ɛ tap ɛn di̱i̱t ɛnan cual kɛ tablet. Wa jɛn tëëkɛ mental problem. Ɛ mental problem ɛmɔ ɛ tap kɛnɛ kɔaŋ tin kɔn ɛ math kɛn kɛ. Kɛ ŋäc yɛn ɛ gua̱n ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni tɛmɛ kä. Thilɛ mi yɔ̱ŋ raan ɛ ni tap kɛnɛ kɔaŋ kɛn da̱ŋ rɛw. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ mental health issue kiɛ tëëkɛ riɛk mi te rɛy ŋi̱thkädɛ kɛ kui̱ tap kä mɛn da̱n amathɛ. Kɛ ɣöö jɛn a dhɔl kiɛ wut mi te ni jɛn kɛ run 25 kärɔ̱diɛn. Cɛ man kɛnɛ nyiaman kiɛ gaan man rɛy duëël cɛ kɛ cuath rɛy duëël ɛmɔ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Tëëk mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Ca lar nɛnɛ, yɛn tiɛtdɛ rɔ̱dun kɛ nɛy tin kɔn in tëëkɛ riɛk ŋi̱thkä. Nɛy tin kɔn a math kɛ tap ti di̱t. Mi ci raan ciɛ nɛn a cäŋ a watdu mi cɛ yɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱ cɛ yɔ̱ŋ. Ala cɛ wi̱cdɛ cɛ jɛ, cɛ jiäk. Ɛnɔ, kɛ ŋäc kɔn ɛnɔ mi te ram ci wi̱cdɛ cɛ jiäk ɛn gua̱th la ya kɛn, la ja kɛn kɔ bɛ yɛ bök kɛ do̱l kiɛ bɛ yɛ bök kɛ pɛm kiɛ bɛ yɛ activity ni kɛ la lät kɔn lät bikɛ yik a lät te tekɛ violent kiɛ lät ti jiäk ti ci gɔw kɔ dee kɛ na dee kɛn kɛ näk. A jɛn la wuni kɔ bi raan bɛ rɔɔdɛ ŋap ɔ mi cɛ kɛn thil ram cɛ näk kiɛ thil ram cɛ moc kɛ gua̱a̱ bɛc. Ɛn mi lätdɛ mɛ kɔ wa ti na ti kɛ duël jɛn kɛnɛ man kɛ nyiaman kiɛ gan man kɔn ti kɛ rɛy duël. Wa cu bi raay rɛy duël kä cu duël mɔ cu cuath. Ca na kul jiök nɛ tiɛtdɛ rɔ̱dun a cäŋ watdu mi cɛ yɔ̱ŋ. Go̱rɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö bia mɛn da̱a̱n tekɛ jɛ, bia jɛ rialikä, a ŋot kɛn riɛk mɔ kɛn jɛ la dɔ̱ŋ di yɛn naŋ duël wal kiɛ di yɛn kä kumɛ ni mɔ mi ti thi̱n. Kɛn ri̱c tɔɔdɛ mɛ mi tekɛ run 25 ti yɔ̱ŋ kɛ tap kɛ ɣöö ci ciɛ manikiɛn, ci kɛn kɛ pal wee, alo ci na la diɛɛr kɛ kɛ. Jɛn mi nɛn yɛn a tämɛ wec la ti kɛ gangster ni kiɛn ti gaar tiɛni ti ŋot kɛ kuɛ̈ɛ̈, ti tɛr kɛ ko̱ri, mi cikɛ math kɛ kuaŋ kɛ cikɛ math kɛ tap, bi riwdiɛn bi kɛn cuäär, bi riwdiɛn bi kɛn naath bi kɛn go̱r nɔ bi kɛn muc kɛ gua̱a̱p bec. Kuɛɛl jiök nɛnɛ, mi ti kɛ gat, mi ci yɔ̱ŋ tämɛ kä tëëkɛ ji̱ kɛl go̱r nɔ ji̱n bi police bi jɛ la lär, kä mi ciɛ jɛ naŋ ni duel wal, ko ba gat mɔ ba jɛ wä rialikä, a ŋot kɛn riɛk mi jiäk kɛn jɛn lät kä yɛ. Dhorkun bä tiɛtdɛ kɛ gɔaa, gaatdɛ kɛ ci mɛth mɛn gua̱a̱r, jɛn riɛk dan ci tuɔɔk nɔmɔ. Riɛk dɔ̱diɛn bi kɔn liŋ gua̱a̱th mɛ, ca lat ɣöö tëëkɛ wut mi kuäär, mi ci däman cɛ näk, ran kɛn däman, wa cɛ däman cɛ näk rɛy wec kä South Sudan, kɛnɛ diaal ti tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, ɛn wut ɛmɔ, wa jɛn tekɛ kɛ ya̱a̱ndiɛn yaŋ mɔ ci kɛn a tëër kɛn da̱ŋ rɛw kɛn a däman. A jɛn bɛ yaŋ ka̱n, a däman bɛ yaŋ bɛ jɛ ka̱n. Ɛn gua̱th mɔ kɛn kɛ rɔ̱diɛn cu liŋ. Cu wut a kuäär mɔ cu rɔɔdɛ cu moc kɛ mac, cu däman cu bar kä cɛ däman cɛ jɛ näk. Cɛ rɔɔdɛ bar, mi cɛ rɔɔdɛ bar ca nyɔk mi guɔ̱r kɛ jɛ, mɛn mɛn ca jɛ kɛp a polisni rɛy wec kä South Sudan, ɛn tämɛ ja rɛy duel thi jiɛn, kɛ ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t ɛ kɔn ti la ram mi mɔ ci raan ciɛ näk, la ja ka̱pɛ kɛ jɛ kiɛ ba jɛ kum kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛkdan ɛn ci rɔ la̱a̱t kɛ kɛn kɔr ni̱n ti̱ti̱ni. Ɛ min dee kulɛ la̱r yɛ. Ala ko̱ri kɛnɛ ti jiäk diaal a ti ɛ wa no̱o̱ŋ kɛ ŋuni, no̱o̱ŋ kɛ cieŋ jiäk tin kɔn a tekɛ na. Ɛn ɣöö dee na nyieeny kɛ kui̱ ya̱a̱ŋ ɛmɛ ci mi nɛn yɛn ɛmɔ raan kɛnɛ däman näk kɛ rɔ tin kui̱ ya̱a̱ŋ. Diɛw jɛn ɛmɛn cɛ dia̱m mi gɔaa. Ɛn raan dee jɛ go̱r ɛn ɣöö ɛn ɛmɛ cɛ rɛ kɛ example kɛ kɛn kɔn la kɔn ka tɛr kɔn Nuɛri in tämɛ. Kä tuɔɔk kɛ rɛy wec kä South Sudan. Go̱r jɛ ɛn ɣöö raan cia tɛr mi baŋ kiɛ tɛr mi ciɔt raan ci ja ŋak, ko bia nyieny yɛn dämuɔr ko koni ciaŋ mi la no̱o̱ŋ ɛŋu, lia. Mi cia nyieny yɛn raan jɛn wä bi raan bi näk kiɛ bɛ jɛn kɛn da̱ŋ rɛw. Go̱r nɔ ji̱n bi ko̱r bi jɛ woc rɛy tekädu, ko bi mi gɔaa bɛ tuɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan dee la̱r yɛ raan kɛn däman nhɔk ro̱diɛn, ɛ nyɔk kɛn nyieny diaal a ti̱i̱t mɛth kɛ taap kɛn ɛ kuaŋ. Ka̱pɛ kɛ, ɛ raan guic dhɔrɛ, ɛ raan kɛɛr kɛ ni ti kɔn ti la dämani, nyiamani, ko cikɛ rik ti jiäk cikɛ ni mi no̱o̱ŋ rɛy family kä. Ɛ jɛn dan ɛ go̱r nɔ dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl, nɛmɛ ɛ jɛ lɛr dan cɛ jek, ban nyɔk jek kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal, bye bye.